pawˆ teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, ka naˉ ehˉ 2 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, ka naˉ ehˉ 2. Nawˬ hui lehˬ naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui aˬ miˍ hk'aw g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ toꞈ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Henˇ jaˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, iˉ kaˆ k'a ve hk'e le le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, aˬ miˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw gaˬ htaˇ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve chi a, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yonˍ chehˇ ve le k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yonˍ chehˇ ve le. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pa piˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yonˍ cawˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui gu pa g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve, ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve nyi ma tawˍ hk'a gaˬ yonˍ chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve chi nawˬ nyi ma tawˍ hk'a gaˬ yonˍ chehˇ leh naˍ, naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, iˉ kaˆ k'a tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Aˬ miˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ toꞈ baˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hpehꞈ la chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui lo hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve haꞈ ve ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma naˇ jaˇ ve, hk'aˬ ma hehnˇ jaˇ ve, hk'aˬ ma chiˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ca teh daꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, awˬ lawn shehˆ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'aw g'a k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, chiˇ jaˇ ve aˬ miˍ hk'aw g'a k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, yonˍ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, nawˬ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ taˍ ve, ponˬ laˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 8 hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ, ponˬ taˍ ve awˬ hk'aw yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ taˍ ve, ponˬ laˇ taˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ sheh tawˆ la taˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ taˍ ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve teˇ pawˆ le le, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ pawˆ le le, shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ jaw ve, ga laˇ taˍ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, yonˍ yeˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ teˇ hkawˇ awˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi hkawˇ teˇ hkawˇ, haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chiˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, iˉ kaˆ k'a ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o hk'a leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chi mvuh htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ ve, mehˆ uiˍ yaꞈ tuˬ cawˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ hto piˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ nu maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ 5 hk'aw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh dawˇ hkiˉ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ nu ca hto piˇ kuiˬ maˇ cawˬ ce. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve nyi ma luˬ tuˬ mehˆ uiˍ yaꞈ kuiˬ, hk'aˬ hk'e ve mehˆ hpfuhˇ i kuiˬ, g'a hpuˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hto piˇ kuiˬ awˬ ti, ngaˬ hui nyi ma shiˍ htaꞈ hpeuꞈ baˬ kuiˬ awˬ ti lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo jiˇ k'ai leh g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˬ hk'e ve ceuˬ maˇ k'oˆ, ca hto piˇ kuiˬ awˬ nu maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ g'a shiˆ laˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ laˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo jiˇ k'ai ve hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw g'a hpuˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ maˇ k'awꞈ te pfuhˍ daꞈ tuˬ ve yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te pa taw leh chi hk'e g'a hpuˇ ve, chi hk'e g'a hkanˍ ve k'oˆ leh, laꞈ nawˬ juˇ leh venˇbaˆ taˍ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ vuiˬ k'awꞈ te pfuhˍ piˇ ve hk'e k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ vuiˬ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ moˍ tsuhꞈ te ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nehˬ suhˉ venˇ kawˍ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ k'oˆ leh awˬ moˍ lonˉ te ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ, awˬ vuiˬ g'a ga hpuˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ loˍ kuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ga daꞈ tuˬ, sheh k'ai daꞈ tuˬ, ha k'aˉ daꞈ tuˬ, awˬ moˍ tsuhꞈ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve k'o, 24 hk'awꞈ 25 hk'awꞈ lehˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve g'a hpanˍ laˬ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, hpu hkanˉ teˇ hpaˍ le yawˇ k'ai ve, le haˍ ve, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ ve, cuˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yehˬ hpfuhˇ k'awˆ taˍ ve leh shaˍ shaꞈ ma teˇ hpaˍ, le cuˇ yehˬ yaˇ laˬ 200 g'aˇ caˇ ve shaˍ shaꞈ ma teˇ hpaˍ 20 g'aˇ hpaˆ teˇ geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve ma hpu 13 cehˬ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ma hk'awꞈ zuhꞈ ha peh ha pa hpfuhˇ piˇ leh caˇ laˬ dawˬ laˬ ve k'oˆ ve chi, ca hpehꞈ maˇ g'a taˍ ve awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ dawˇ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ ga hpfuhˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon chi maˬ hk'a tawˍ leh g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve, awˬ moˍ lonˉ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a ga hpfuhˇ taˆ laˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ g'a ga hpfuhˇ taˆ laˇ ve, awˬ bon chi hpaˍ htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ kuiˬ hk'aw kaꞈ g'a ponˬ laˬ ve, chi teˇ hk'awꞈ cuˇ yehˬ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ kawˍ ve, awˬ moˍ shawˍ ve k'oˆ ve chi eˍ daꞈ tuˬ maˇ heˆ le. Awˬ moˍ shawˍ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ ga hpfuhˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ ga hpfuhˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ te leh, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ veuˬ. Awˬ lawn meuˇ teˇ maˬ lehˬ, haˍ ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ hk'aw g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve htaꞈ, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ, dawˇ maˇ tawˆ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve, ngaˬ hui oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi chehˇ ve chaw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ 12 htaꞈ ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw g'a hpuˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te taˍ leh dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ hkiˉ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ dawˇ nyi le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a tiˉ dawˇ nyi chehˇ leh dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh dawˇ nawˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ 1 ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ la tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, haˍ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve maˇ dawˇ nyi le. Ngaˬ shiˍ chehˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ ve hk'a peu-eˬ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh dawˇ maˇ tawˆ ve hk'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha a shu le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ g'a ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˇ chehˇ ve yawˇ ka tiꞈ htaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve hawˉ lo gawˇ lehˬ g'aˇ jehˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ g'a ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ g'a ve, hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ g'a ve, bon yaˇ shehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma k'aw jawˇ hk'oˆ lo chehˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a shiˍ ve aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ leh, nawˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la chehˇ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ co hoˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve hpu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma sha kuiˬ G'uiˬsha nawˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ geh lo k'awꞈ jiˆ laˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ ha dawˇ hkiˉ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve ceuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma sha dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ bon shiˉ caˇ leh k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te chehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha, nawˬ ve haꞈ k'aˉ ve, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve, nawˬ ve uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh hk'aˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ leuˉ leh ka tiꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ vawˆ ciˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ uˉ peunˍ leh awˬ bon k'awꞈ na laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.